الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pengintan usiku Allah subhanahu wa ta'ala pakam berakatan yang serakatan wagi yang kai 10 gawi sagi yang kai Dzul Hijjah na makapagamal tanurun sa pita barangan udina mada kala amal amapiyah yang kai aku syaitan wa mga amal mga pipiyah na itawfiq rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala kadakalan tanurun makang gelebak tanurun sa mga simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagupenganin tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala pakang berakatan yan siarkatan wagi yang kai gawi na kang gunaan tanong giyang kai alungan arba'a Julay 22 na giya ipaganay gawi sa giyang kai Dzul Hijjah. So alhamdulillah ka aya ini lakatanurun pagampaganaya pinggel bakatanurun nagyang kutwa kapaganad sa ilmu. Katawan tan walang unasuguan wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang kutwa kailangan nagyang kutwa si ikudatan ro pangkanggel baka na mapaganad tan wagyang kuto mga suguan way mapaganda tanu da nagyang kuto mga suguan sagyang kuto ada tanu rupan nakanggal baka penalamatan akan sulang-ulangwan o mga bangsa ko mga pagariakan di mamakin sagyang kai di tanu di kapamagusaya ayaw to miya pakalangkap tanu wa maudu mapamagusay tanu nagyang kai kapakalalabi agyang kai 10 gawi sagyang kai Dzul Hijjah. Ipunay man to mga pagariya sa iku agama Islam na taman sagyang kuto Friday si iku July 31. Inshallah nagyang kuto July 31 na ruukipan tagagyang kuto akam bukatano. Ginan so paman na suguan rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala bukatan uidtan wa mga muslim away tanu dan tanu mga pagariya sa iku agama Islam kagyang kaiya kang gelebek sama pia na isanan di tanu di pamakutan isanan na di tanu di pamakutan so kang gelebek sama pia naginan idapat aditanu di manggelebek kagi sugalebek amapia al-a'mal as-salihat mga gelebek mga pipia na ayapan tagiyan naging kuto gelebek mga rarata na sutaw na udinian ng gelebek agyang kuto gelebek mga pipia na aya mapanggelebek naging kuto gelebek mga rarata. So tawa din yan nakabubayaan nagyang kuto agalebek amapia. Paman na di kabubayaan o puso yan, naayap kabubayaan yan nagyang kuto agalebek amarata. Nagina ni mapamangan itano si iku Allah, kaguraw kan tano si iku Allah subhanahu wa ta'ala, as itano niya ng pedas agyang kuto mga tawa, kabubayaan yan nagyang kuto adin yan di kang gelebaka sa giyang kuto amapia.
Si kudatan o panakapagusaya sa giyang kaiya makapantag sa giyang kaiya 10 gawi sa giyang kaiya Dzulhijjah. Nabatian tanu da na giyang kaiya ayat amatatagu sa giyang kutwa suratul Kahf. Kapusan na ayat sa giyang kutwa suratul Kahf. Apitru Allah ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربي أحدا. Ayamana giyang kaya katru wallahu subhanahu wa ta'ala na sadin sata wa aya betadian na arapan niya na giyang kutu akim bertemuan kukadna niyan nang gelebek sa gelebek ang mga pipiya kau tu mga pagariya. Sa katanwa mga tao sa katanwa mga kaadin wallahu subhanahu wa ta'ala na ayadin na kabayatanu nagyang kutuwa mitunatanu mimberatemuan tanu wallahu subhanahu wa ta'ala mahadap tanu wallahu subhanahu wa ta'ala nagugyang kanan masa na sigu radud na kaulaulah umani isar katanu na kehadapian swallahu subhanahu wa ta'ala ketagu sagiang kutaya mananian na ketagu sekanian sagiang kutua masa miptunai giang kutua mipberatemu ainian swallahu subhanahu wa ta'ala na giang kutu adad na bayran pagletan si wallahu subhanahu wa ta'ala seripiti mga pagariya ayaw mananian na sa kanubu Agus wallahu subhanahu wa ta'ala. Naipagisiyan raka agiyang kaiya atas tanggungan ka sa agiyang kaiya kinibatu ka sa iku dunia. Walaysa bainahu wa bainallahi turjuman. Mga pagarian nagi sumasa apangingisa sa wallahu subhanahu wa ta'ala. Ipagisiyan wanda tano inusar sa mga umur tano la ilaha illallah. Ginawa ko na anto nari pamana ini kidi ka sa giyang kutwa umur ka ini bagair ka wallahu subhanahu wa ta'ala so mga tamok na ipagisarkatan wallahu subhanahu wa ta'ala na kailangan ng mga pagaria kapriri para duwan tanwanan kagiyang kutwa katero wallah asatawa aarapan niyan agyang kutwa kim bertemuan niyan si iku kadna niyan na falyamal amalan salihan ang gelebek sa mga gelebek ang mga pipia nagina ni mantui pemagusain tanu. Wanto na agiyang kaiya mga gelebek ang mga pipiya ang mapapadal matatago sa agiyang kaiya Dzulhijjah. Kagi aya kabaya tanu, o di na sa katano na kababayaan tanu sa Allah na kailangan agiyang kuto akapakang gelebek tanu sa mga gelebek ang mga pipiya. Aya mapasad tanu nagyang kutuwa mga galba kay kasuswat wallahu subhanahu wa ta'ala mataan mga pagarias wallahu subhanahu wa ta'ala na karim malimus kanian ayakaba sanian na ayakaba sa nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sukun suwallah na mas malaigigaw si iku mga uripan niya na digiyang kutuwa na si iku watayan nagito'y suwallahu subhanahu wa ta'ala na adin ang mga gawi adna mga masa bigan yan sa arga sila iyan ang mga gawi na pinalamatan tanu sa Allah ka inirauto na giyang ka iya mga umurtan miyatagad sa ginawa tanu miya kasulda giyang ka iya mga umurtan sa giyang ka iya 10 gawi sa giyang ka iya Dzulhijjah na pagarian na mala ini ikipantag na dingka pagilang agiyang kuto oras ka sumiyaga darakatan wagi yang kutuwa 10 gawi apkuri si iku Ramadan na miya naguntaman tanurun na penalamatan tanu sa Allah subhanahu wa ta'ala nakatayap man na ini raut tanu sa giyang kaya 10 gawi paganay sa giyang kaya Dzulhijjah alagi demang butua tiaguan wallahu subhanahu wa ta'ala sa kipantag kalbihan ketak pagiang utua mga amal mga simbatan si iku wallahu subhanahu wa ta'ala tiaguan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mala
mala arga agiang ka iya mapapadalam sa agiang ka iya Dzulhijjah. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala asa tawa arap niyan agiang kutu akip beratamuan yan nakukad na niyan. Pengening ko si ku Allah agiang ka iya kakuma amasa na agiang kutu amasusu atarkatanu su Allah subhanahu wa ta'ala. Na mga pagariya si ku agama Islam na madidipindir katanuman agiang kai kakebaluy tanwa mga tao ama susuat rakatanu su Allah subhanahu wa ta'ala. So Ibn al-Qayyim rahimahullah na miyat teruyan udina ayakat teruyan si iku kitabiyan adda wa dawa na tigyan na al-abdu idha in ghayyara al-ma'siyata bit-ta'ati ghayyara Allah alayhi al-uqubata bil-afiyah wa dhulla bil-izz. Ayaman agiang ayakat teru o Ibn al-Qayyim rahimahullah na suatigian seuripan saka atau saka manusia na amay ka saka na alin na kaagiang kutu ading ka di kapakang gelebek samarata sa sambian na ka sa mga amal ang mga pipiya na manuto. Lagi di kailangan na makapumimikiran tano sa mapia nagyang kutu maali nagyang kutu betad. Tigi Ibn al-Qayyim sa tawa alin niya nagyang kutua kang gelebak samarata a isambi yanu nagyang kutua bita'a kapangungunutan si iku Allah subhanahu wa ta'ala na mataan naman buwas wallahu subhanahu wa ta'ala na sembian niya nagyang kutu rarangitian o di nagyang kutua kasiksaan yan. Kagi katawan tanuman mga pagariya upun tanu di manggelebek agiang kutua mga gelebek ay kerarang itu Allah na kerarangitan tanu Allah subhanahu wa ta'ala. Nagiang kutua Peter o Ibn al-Qayyim agiang kutu mambu atawa siyambian niya nagiang kutua kang gelebek samarata sa aya ini sambian nun nakapangungunutan si iku Allah na sembian mambu wallahu dina pagalin wallahu subhanahu wa ta'ala agiang kutu akap kerarangitin yan nun sa aya isembiun wallahu subhanahu wa ta'ala na giyong kuto rila giyong kuto ay mananian na apiya maap na gugiyong kuto ay mananian na kababaluin niyan ay mananian na may tusik wallahu subhanahu wa ta'ala na sembian wallahu subhanahu wa ta'ala sa selaan sa kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Giyong kuto ba amadidipin di rakatanubuanan iman to mga pagarian na di tanu di mapamakin nagsumangaw saya no mga ulama tanu. Piya gira rakatanu agiang kutu subuan waga matanu waga ma Islam. Na miya dipindi rakatanu o ande tanu tegu ginawa tanu. Andeng kari pagari akaba yang betad na ginawang ka. Sehingga tegu sa agiang kutu ay mananian na mga tao. Sehingga bilang na ginawang ka sa agiang kutu mga tao masusuatun su Allah subhanahu wa ta'ala. Mga tawari, mga pagariya, atau si iku surga, anta kasingka bilangan o di na pagpada ginawang ka sa giyang kuto, mga tao sa giyang kuto, apoy si iku naraka jahannam. Mga pagariya, na kebubayan tanwag giyang kuto surga. Na sumanga tao sa surga na ada na mga galabak amia pasadira na gitu ikia sabapan akapakasuldiran sa surga. Paging benar kanusi. Pamana giyang kutua mga tao amia alui sa Quran mga tao sa surga na adin asabab amaliran akia pakasuldiran sa iko surga gitu sumanga galabak mga pipiya. Peter wallahu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina amanu wa 'amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ayamana giyang kaya kater wallah mataan asumya maratiya. Mataan ko na mataan ko na giyang ko tuwa miya maratiya sumanga tawa piara tiran su Allah subhanahu wa ta'ala. Guminggelebek gupinggelebek sumanga pipiya akaw to. Gi sabab ayamana niyan na kaya pakasuldiran si iku surga. Mata na tigu Allah asumya maratiya gupinggil bekiran sumanga pipiya na miya baloy abagi aniran sumanga surga a firdaus. Allahu akbar. Pengenintano si iku Allah si tanu dan makatutuna.
Pengenin tanu si ku Allah subhanahu wa ta'ala langun tanu din makasul jagiang kutwa jannatul firdaus. Natigi na miya balui abagi aniran su mga surga a firdaus apitigar adarpa. Kau tu piri para dua darpa. Masya Allah. Oi. Nana giang kutwa mga tao na ayak kaya pakasuldirarun apaganairun na minggilbak paganairun na piratiran su Allah subhanahu wa ta'ala. Nagi malay penalamatan si ku Allah alim wa'i ada abau no pekalagi dudina dima pemasa abulawan perak. Mia balui kari pagaria si agama Islam a mukmin. Ini bewataka na Islam agamang ka na siapang kagiang ka agama. Wallahi alazim kaapiapan mia kuang ka sudunia ugay na upun raka mapoka sa giang ka agama wallahu subhanahu wa ta'ala na makau maka sa dunia makau maka sa alungan na mauri na dedna bakita peki pantagagiang kutwa tamok da aki pantagagiang kutwa kala ibangsa da aki pantagagiang kutwa kada kaliwata ayabu amala pamana kewida na kasalungan na mauri nagiang kutwa agama na piyaka mamasaso mga tao ini bebawata ang mga Muslim ugaid na dairan siapa agiang kutwa kababaluiran na Muslim. Adna ketunta mga tawa taruto padena ipsem bira na agiang kutwa agama iran sa agiang kutwa salakaw sa iku agama Islam. La ilaha illallah. Na maluniuman pamagitungaw ande tama nakapakap mbauman agiang kutwa lagi dutua tao. Ande tama nakapakap sendita agiang kutwa lagi dutua tao. Ada niyan nagalabaka susuguan ng agama Islam asala kawa ini kasuatian agama na makauma sa alungan na mauri na ayat katero Allah na inna dina indallahil Islam. Mata na ayabu agama teriman wallah na su Islam. Na amay ka makaw makaruo pagisang ka wallah ande taman ikiyang galabakan ka si iku agama Islam. Pakai seana na sigura dua paman yan na kisir katanu sa alungan na mauri. Nagina ni priri para duan tanu. Anto nari pagaria. Ande taman mga bubayami si iku agama Islam. Ikiyang gilbakatanu si iku agama tanu agama Islam. So Allah subhanahu wa ta'ala na kebubayaan yan nagyang kutwa mga tao bilang tao. Ayakatru Allah subhanahu wa ta'ala na inna Allah yuhibbul muhsinin. Mataan na so Allah subhanahu wa ta'ala na kebebayaan yan nagyang kutwa mga tao bilang tao. Mga tao bilang tao agyang kaya mga tao na inukap na ki mabaluya bilang tao kapaparatian na kasu Allah. Inukapan mababaluy at tao bilang tao kadingading gilbakan nagyang kutwa mga suguan raka wallahu subhanahu wa ta'ala. Gitu kaya baluin ka bilang tao. Na ukabayatan wagyang kaya datano panakapaka kapakauma sa alungan amauri na mabaluy sa mga ginawa tanu kebubayan wallah naman. Katawan tanu sa mga tawab kebubayan wallah ya Allah. Begitu saya mana niyan na miya kalubay suparati yami. Kenegami sumanga kenegami agiang kutua pamana mini sampai rakami agiang kutua yang mana niya na kebubayan na kabisa agiang kutua mga tawa mga muhsinin mga tawa bilang ataw na inu agiang kaya mga ginawa mina dia mi keped udi na di kami dia mi kebalu yang mga ginawa mi apad sa agiang kutua mga tawa mga bilang ataw. La ilaha illallah. Pamana ya Allah kebubayan na kabisa mga tawa bilang ataw mga tawa ayaman niyan na diraning gilbakan nagyang kutwa mga pipiya na inu kami ayaman niyan na sumaga ginawa mi na dia mi tuma penggilbak ya Allah na taufiking kami ka mabali sumaga ginawa mi kebubayan na miyagyang kutwa mga gilbak amapiya ayay kasusu ato mga ginawa mi nagyang kutwa mga gilbak mga pipiya. Pangintano si ko Allah subhanahu wa ta'ala mapagtano si ko mga tao bilang tao. Agyang kaiya mga tao na desiram pa ng mga wawafat. Pamana adam pa na malalam umuriran kiginawiran si ko dunia
na guminiraw din sa Allah, inna Allah yuhibbul muhsinin, mata na sa Allah na kebebayan yan nagyang kuto ang mga tao, mga bilang tao. Yang kay mga pagariya kang galabak sa mapia na aya kabasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal hasanata yudhibna as-sayiat. Mata na tigu Allah subhanahu, mata na tigu Nabi Tanwa Muhammad agyang kuto ang mga galabak ang mga pipia hasanat. Na mapakadaian o di na kesambian yan agyang kuto ang mga galabak amarata. Na mga pagariya sa ikwagama Islam, yang kutu kaya pakai pusag yang kutu bulan Ramadan, na kepakai sumanga ginawa tanu agi yang kutu miyakang gelebak pamansa marata. Kepakai agi yang kutu kaya pakai pusag yang kutu bulan Ramadan na kaya lubay ang managi yang kutu parateya. Na miyaw magyang kaya Zulhijjah mga pagarian na sambian tanup man nagyang kutua amal marata ay sambitan ro nagyang kutua amal ang mga pipiya. Kaaniya nakasambi. Aniya nakasambi. Aniya mapakada agyang kutua galbak ang mga rarata. Na ditanu mamukal nang galbak tanu sa mga galbak ang mga pipiya sa agyang kaya Zulhijjah. Yang utakatiru Nabi Tanwa Muhammad, ittaqillah haitsuma kunta watbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanah. Kalakan kasu Allah sa apya anda ka din matatag wadarpa. Na tundug na kaagiyang kuto amapya sagiyang kuto ay mananian nagalabak amarata. Kaagiyang kuto agalabak amarata na kepenas. Agiyang kuto ay mananian na mapakada agiyang kuto agalabak amanga pipiya. Na perangayin ka sa mga tao, pagadating ka sa mga tao sa mga pipi apa parangayan. Mga pagariya na pinaka mapiyakon o di nagyang kutuwa pinaka malaikakwa abala sa alungan amawri nagyang kutuwa mga tao, mga bilang tao. Masya Allah. Panganintan si ko Allah subhanahu wa ta'ala runtan umapad sa gyang kutuwa mga tao, bilang tao, mala kesakatian balas sa alungan namo. Nudan tanu agyang kaya 10 gaw isagyang kaya Zulhijjah. Ada tanu penaya mapamagusay oy. Nana kialokan tanu nagyang kaya oras tanu. Masya Allah. Miya kapiapi agyang kaya di tanu di pamana kapamagusaya si eko mga bandingan wagamatan wagama Islam. Penganin tanu si ko Allah pamanap kenegetan wai nagyang kutu amang gelebakatan. Yang kaya 10 gaw isagyang kaya Zulhijjah aip uniman tuwa alungan na arbaan na taman sagyang kutu alungan dimaat sagyang kutu July 31 agyuto subuka. Na ayakat terus sayaw Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tigya na afdalu ayyamid dunya ayyamul ashr. Tigu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya pinaka taralbi si iku mga gaw isang kaya dunia. Giyukto saya mananya na suld usaragun. Aya kada kalian na 300 agu 60 agu 5. Ang mga gawi saragun to saragun. 10 agu 2 auladolan. Natigu Nabi Tanwa Muhammad agyang kutu suldu saragun na aya pinaka taralbirun. Nagyang ka iya 10 gaw isagyang ka iya Zulhijjah. La ilaha illallah. Aya makalalabi mga pagariya sa giyang kutuagaw isi ko sul usaragun nagyang kaya sa pulugaw isa giyang kaya Zulhijjah. Nagyang kutuagaw sa Quran wa pemakutan tanwaya mga pagariya. So mga suguan wallahu subhanahu wa ta'ala ng gilebakan tanwai kagyang kutuba aarapan tanwa gyang kutuwa kasu atrakatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Na aya ukit nagyang kutuwa kang gilebakatan sa gyang kutuwa mga gilebak ang mga pipiya. Na taubatan tan wagi ang kutu ang mga galabak ang mga rarata.
aya uki tagiang ko tuwa mapetano si ko mga tao atau si ko surga nang gelebakatano sa mga pipiya. Gelebakatano agiang ko tuwa suguan wallahu subhanahu wa ta'ala. Na pemukul tano penari mga pagaria. Upamanian na aya bisa maka lelebiya mga gawi sa giyang kai. Ay mananian na katatagu tao di na giyang ko tuwa gawi si ko dunia. Si ko sulu saragu na giyang kai 10 gawi sa giyang kai Dzulhijjah. Ya Allah, giyang kai bukal na aya mananian na madar kami sa giyang ko tuwa dia midikang gelebakasi ko simbo. Mga pagaria lalayuniu din duaan pangani na giyang ko tuwa pangani Nabi tanwa Muhammad Allahumma inni a'udzu bika minal ajzi wal kasal. Miyapi-apian na pangani mga pagaria. Ya Allah, napaka pelindung ako ka sa giyang ko to ajz giyang ko tayo manan yan na di ka pagkagagaw ginawa wal kasal ako giyang ko to kabubukol. Sa giyang ko to simbo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nauban yun na pembelaga sa giyang ko to panganiniyo. Ya Allah, Allahumma inni a'udzu bika minal ajzi wal kasal. Mata ng mga pagaria giyang ka iya bukol ketagusi ko mga ginawa tanong na isad na malami psendit tanong sa alungan amori. Amayari ko makilang agiang ko to mga amal ang mga pipiya. O di nagiang ko to makaumakong salungan amori nagiang ko to penanawag agiang ko to mga malaika. Ayay penanawagiran na tigiran na ano su mga tao ang mga barasambayang nakataya sa suruga akalalakaan rakano. Masya Allah. Ano sa mga tao? Sini salungan na mo, ano sa mga tao? Ang mga barasamboy ang nakati sa suruga nakalalakaan rakano. Naitama nakapakapsendit tano sa giyang kaya bukol ada tano siapa giyang kaya sambayang. Naitama na bubaya mga pagaria tawagan ka apa dekasi ko surga la ilaha illallah. Pengintan si ko Allah mapentano si ko mga tao si ko surga. Na lagi demambu tu anda tigiran suemanan yan na berpuasa kati su surga na kialakaan rakanu. Na etama na yamanan yan na kapaka kegedamau tau sagiang ko tu abubaya amia sigura dua amia penjagiang ko tu tau si ko surga. Na etama na mambu kapaka itu kasendit kambeuman salungan amauri. May lain ka sa mga padaka tawagan sa giyang ko tayo mananian na paminto ano surga ang mga tao bara puasa udi na bara sambayang napsul cirano na sa kanadi ka pakasulad sabab sa giyang ko to biu kalaka giyang ko to kang gelebakang kaun si ko dunia ayabu ka pa kang bibida niya sa giyang ko to ka pakaumaniuro pakasul kanya si ko surga na giyang kaya isa na di pakasul sa surga na sabab po sa giyang ko to kibabatugan si ko dunia na giyang ko to isa amya kasul si ko surga na minggelebak na giyang kaya da makasul si ko surga na ini begakya nagyang kuta sugu anun wallahu subhanahu wa ta'ala. Pananawagan pamanagyang kuta ay mananian na mga ahlus zakat, mga ahlus sadaka, so mga tawa di mamamagay sa sadaka, ay man to nakialakan rakano so surga, nasulad ka noron denan dari so mga tamu kutano. Yang kaya tamu kutano na igiram yausar, na kesabapan ay pakasulsi ko surga. Yang kutuba mga pagaria, apakah gede mentano penari sabukul amini rautanu nagukieto kawan tanu aya besar taral biya mga kagagawi nagyang kaiya kagagawi 10 gawi sa gyang kaiya Dzulhijjah afdalu ayyami dunya ayyamul asharati Nabi tanwa Muhammad aya makala lebih ang mga gawi si ko dunia gyang ko tasul usaragun at 300 agu 60 agu 5 o di na 60 agu 3 nagyang kutua mga gawi sa gyang kai 10 gawi sa gyang kai Dzulhijjah. So mga padagang madaka lagi na waita padagang masyaallah. Yang kaya tigira na di kam beban ugas iko kau yagan. Mga pagarya igirad na mga gawi pamana malap kelabaw na titu dugudita no di makapanamar. Pamana ditanu kegedam agiang kotua duka usagiang kotua pamana na ditanu di kapanimbel. Na gitu na dunia, wai dunia mga pagaria. Na ida patiu sagiang kaya alungan amori. Na pamana piyaka mamalaki mga pagaria agiang kota mananian na
ditanu pagagdam sa dukaw sa giyang kutua ditanu dikam bebanuga sa giyang kutua mga pangalim mo Allah subhanahu wa ta'ala na amay kagiyang kutua balas na pemukal tanuron. Okay. So insyaallah na napanganin tanu si ko Allah tawfik ya rakatanu giyang kutua mga pipiya mga amal sa giyang kai Dzul Hijjah. Aya kialuin niyan sa giyang kutu Quran na pitero Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udzu billahi minasyaitanir rajim wal fajri wa layalin 'ashr. Yang aya gira wallah wa layalin 'ashr atigu Allah subhanahu wa ta'ala ya mana giyang kutu ayat na ibat ko fajr wal fajr ibat ko fajr gusto mga gagawi iya 10. Giyan ko to mga gawi iya sa 10. Giyan ang suwayamanan yan na 10 gawi sa giyang kaya Dzul Hijjah sa lagid na giyang kuto akiyat Tir'aunu Ibn Kathir rahimahullah aguso Ibn Abbas aguso Ibn Zubair aguso Mujahid aguso Salakaw Kiran. Aya ko na murad sa giyang kuto aketro Allah sa walayalin 10 na giyang kuto 10 Dzul Hijjah na giyang kaiya 10 gawi sa giyang kaiya Dzul Hijjah. Kapakayaan na pamana makaisira katano at tigtano pamana pakaisi ini andi tumu sa giyang kuto 10 gawi apkuri sa giyang kuto bulan na Ramadan agu giyang kaiya 10 gawi paganay sa giyang kaiya Dzul Hijjah. Kagilangon tanod na pagusay na giyang kuto kapakalalabin yan. Na aya inisembag sa mga ulama na tanudan tano. Giyang kaya inisembagiraan. So mga kagagawi na tumu agiyang kuto 10 gawi apkuri si bulan na Ramadan. Ogay na sa mga kadundo mga pagariya na tumu agiyang kai pamanian na mga kadundo agiyang kai mga kadundo na tumu agiyang kai 10 gawi sa agiyang kai Dzul Hijjah. So miya kapiapi agiyang kuto ini sembag o mga ulama tano. Mi'alu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mal amalu fi ayamin afdalu min hadhihi al-'ashara qalu wala al-jihad قال ولا الجهاد إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء. Mga pagarian na ditano di pamagusain sama na giyang kuto kialun yan sa hadith giyang kaiya kapakalalabi giyang kaiya 10 gawi sa giyang kaiya Dzul Hijjah. Miyaka po si ko Ibn Abbas radhiyallahu anhuma pitero Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dapat na mga galabag sa giyang kuto mga gawi. Paman yan na aya paman na pagusayin si Udi na disidi Tir'aunu Nabi tanwa Muhammad na giyang kuto mapanggalabag utaw sa giyang kuto sul usaragun. Mga galabag. Aban yan natigo Nabi tanwa Muhammad kelawan ya giyang kaya mapanggalabag utaw sa giyang kaya 10 gawi sa giyang kaya Dzul Hijjah. Naman ito. Pamanalangon din mapi agiyang kuto kepasad karo. Ugaid na makalalabi makalalawan agiyang kaiya kepasad utaw sa giyang kaiya Dzul Hijjah. 10 gawi sa giyang kaiya Dzul Hijjah. Pamana tataguan wallahu subhanahu wa ta'ala sa arga mga pagariya. Ketaka pagiyang kuto bala sa giyang kuto di ingkaw di kang gelebka. Na mamakutan mga pagariya sa ikawagama Islam. Mamakutan mga bubayami sa ikawagama Islam sa giyang kaiya 10 gawi pamana segedra katano sa giyang kaiya ni puni man tuwa alungan arba. Giyang kutuwa sa mga sahabo Rasulullah na giyang kutuwa kaya nagairanon giyang kaiya 10 gawi sa giyang kaiya Dzul Hijjah na makalalabi giyang kaiya gawi nagumala ibala sa giyang kutuwa pamanian nagalabaka kepasadun utaw na miya kagiro siran ya Rasulullah walal jihadu fi sabilillah sabab sa giyang kutuwa katawanira na giyang kutuwa kala i arga odina kala ibala sa giyang kutuwa kapiki perang kapiki bunuh ay salalan si ko Allah na giyutui pamanian na ini lagi diranon at tigina na malanan ibalas na baniyang panagkulawan ya giyang kutuwa jihad fi sabilillah akatawan tan wa giyang kutu abala sa giyang kutuwa mga mujahid.
Napitero Nabi tanwa Muhammad walal jihad. Apa nagiang ko tu jihad? Na mas makala lebih agiang ko tu mga galbak ke pasado tau sagiang ka iya 10 gawi sagiang ka iya Dzulhijjah. La ilaha illallah. Apa pensuji ada mga pagarian na makalalawang penagiang kai ang mga galbak asimba sagiang ka iya Dzulhijjah. Inun tatigu Nabi tanwa Muhammad agiang ko tu atawa luminiu sagiang ko tu walainian na iniliw niya nagiang ko tu ginawa niya na gusto tamok yan na dadabaw no biya kang belingan. Gitu na dito kelawanan. Kagi gitu lagi dito ang mga tao na paman yan na miya tumuyan din nagiang ko tu agama wallahu subhanahu wa ta'ala. Tao, paman niya pinggusto niya na ginawa niya na gusto tamok yan. Nadip man ito kelawanan. Okay, nagitubi pagalawan ng mga pagarya. Kaso sabad ang mga amal na diniyan din kelawanan agyang kai paman na kepasatan wa galbag sa agyang kai Dzulhijjah. Na mamakutan insyaallah na kusay tanubuan tunay mga galbag paman yan na mustahab sunna ading galbag kautaw sa agyang kai Dzulhijjah. Peter wallahu subhanahu wa ta'ala tigana wa yadhkuru ismallah fi ayamin ma'lumat. Yang utu adiran di teden tademan su mga ingaran wallahu subhanahu wa ta'ala sa yang kutu mga gawi ang matatendu na su Ibn Abbas agu su Ibn Kathir na aya paman na aya rakiranon udina aya kateruiran na giyang ko to ayamin ma'lumat giyang ko to mga gawi ang matatendu na giyanan so 10 gawi sa giyang ka Dzulhijjah. Naginan ni mga dalila kapakalalbi ka sa salaa sa giyang ka 10 gawi sa giyang ka Dzulhijjah. Ikatalwa kalawitan na giyang ko to an Ibn Umar radhiyallahu anhu maqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ما من أيام أعظم عند الله سبحانه ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشرة فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. Miyakapun si ko Ibn Umar ayang ngara na ina su Abdullah Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Apitru ya napitru Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma min ayamin dapan agawi si ko sulu saragun a'zamu indallah kebebayan wallah agus sesalaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Udina malas iku wallah agus sesalaan yan wala ahabba ilay agu kebebayan wallahu subhanahu wa ta'ala. Amano to? Sesalaan wallah malas iku wallah kebebayan wallah agiyang ka iya 10 gawi sa agiyang ka iya Dzulhijjah. Al-amalu fihinna min hadhil ayyami al-ashara nagyang kutuwa mga galbak kepasad utaw sa giyang kaya 10 gawi sa giyang kaya Dzulhijjah na kebebayan wallahu subhanahu wa ta'ala. Sabab sa giyang kutuwa giyang kaya gawi na sasala na gumalay kipantag si Allah na ayakatero Nabi tanwa Muhammad na pakan deklanirun sa giyang kutuwa mga gawi agi paganaya suguan. Oy. Pakan deklaniu sagiang kana nagawi agiang kutu adiniu dikatero asiku la ilaha illallah. So kalimatut tauhid kapakai sisa asiku Allah subhanahu wa ta'ala ada atuhan udin ada simbaan atitu benar inuntas wallahu subhanahu wa ta'ala. Napakan dekalan tanwanan mga pagariya sagiang kaiya gawi. Ipu ni man to nataman sagiang kutu. Abuka na napakan dekalan tanwa agiang kutu aditano dikatero asiku la ilaha illallah. La ilaha illallah. Pamana sa tawa tingu Nabi tanwa Muhammad materuyanan misabutian sagiang koto ayamanan niyan nakapetay niyan na makasulskan niyan si iku surga. Napakandakalan tanong mga pagariag yang kana na la ilaha illallah. Ikaduna giyang koto at takbir di tanong di katero si iku Allahu Akbar. Pakapandakalan sa giyang kaya gawi wat tahmida giyang koto adi tanong di kapudi-pudi si iku Allah. Giyang koto athana alay giyang koto upaman yan nadita no di katero asiku alhamdulillah ati gunabitan wa Muhammad aya pinaka mapia panganin giyang koto di katero au tau sa giyang koto alhamdulillah kami ni rautan sa giyang kaya 10 gawi sa giyang kaya Dzulhijjah
Perumana nakambu apakah pendekalan agian kutu kalimatut tauhid la ilaha illallah. Itundu tanurun su Allahu akbar naikatalo nagian kutu alhamdulillah. Insyaallah nagian kutu Allah agian kutu takbir takbir al mutlaq na nakusay tanubu agian kutu antunay okitian na kagai sagian kutu akia sedep o alungan na ini punden agian kutu orasian agian kutu akia pakasul agian kutu pagana isa Dzulhijjah na taman din sagian kutu buka na isusugu udina sunna agian kutu takbir na kekuatan ubu sagian kutu kapusan agian kai di tanu di kapamagusay. Anto na imang agal baka sunna mustahab sagian kaiya 10 gawi sagian kaiya Dzulhijjah. Nana paganay ro nagian kuto al-hajj liman istata. Paganay agal bak nagian kuto kapanay haji. Kanay se kotawa pagagagaon. Na malay kipantag oy gian kuto pamanian na kanay kotaw nana titudun ko malay kipantag kagi Peter o nabitan wa Muhammad al-hajjul mabrur laysa lahu jazaa illa al-jannah. Diyan ko to pamanian na naik udina haj at tiarima mabrur kagi mga pagarya adna haj adi ketarima wina suka tarimaon agi ko to amia tarimaon at tiguna bitan wa Muhammad na dadna balasyan inunta agi ang kuto surga. Na pangning ko si ko wallah alang-ulangwan o mga tao. Piru masaya nila nagyang kutua kaya baluiran na kadi. Ahala lagyang kutua tamok. Miya ko masira roon na emanan yan na miyara sa isiran. Na pangning ko si ko wallah at tariman yan nagyang kutua hajiran. Agyang kutua na ikadi na dead na banyan bala dead na bon imbelas wallah inunta sa surga. Pangning tanu si ko wallah mabaluy tanu ang mga tao si ko surga. Nagid ni emanan yan nakapamana sa mga pagariami ada penemakan naik. Nagid ni dia meron di katerua pani muka dun sa tamok. Ka insyaallah na ubabu ka opini yang kaiya kapag haj sagiang kuto apa ka salon no ragun pangintanos si ko Allah abatano din mi puka sagiang kaiya panyakit ka andra katano kalakay sagiang kuto sunod aragun nagiang kuto kanaik na sulang-ulangwan o mga pagariam yada panamakan naik na panimuka din sa tamok kilala kaon niyo kaso kapanay kadi at tiarima na ayad na balas yan mga pagarya nagiang kuto surga. Al-hajjul mabruru laysa lahu jazaa illa al-jannah. Ikadua balasian amyalu yung Nabi tanwa Muhammad nagiang kuto tao lumialakaw minaik tiari magiang kuto naik kadiian na kayaumi waladat ummu nagiang kuto kapakabelingan yan si ikudar pa yan na lagi nagiang kuto pamanian na gupan ini bawa ta'awata adad na banyan dusa. Masya Allah. Na gitu emanan yan na napanganin tano si ko Allah langu-langun tano din mabaloy mga kadi agu tariman wallah giyang kuto pamanian na kaya paka naik tano. Ikadua amal lagi yang kuto al-iktsaru min zikrillah giyang kuto di kapakan degala sa giyang kuto mga tadem-tadem si ko Allah. Mga pagarya di tano mamukal napakandakalan tano giyang kaya tadem-tadem tano si ko Allah. Ada na ipengendokan rekan wa malaiki pantag zikr. Ginan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Apya ginan buye mananian na kaya pukusan tanu sagiang kaiya pamanian na ditanu dikateden tademisi ko Allah. Giyan ko to subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Peter Nabi tanu Muhammad kalimatani khafifatani fil lisan. Giyan ko to pamanian na dua tigian kateru maka besi ko dila pamana miya lebu-lebu dubang gumiraw ka subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim mo unto duka busi ko tindenga mo unto duka sagiang kana na traka udina gyang ko to mo unto duka sagiang kana na opisina nga nading ka ditero aso subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim maka ko dila miya ka lebu-lebu o gaid na mapanda timbangan salungan amawri. May katimbangan sa mga amal na miya ka panda ditimbangan habibatan inda rahman na kebebayan wallahu subhanahu wa ta'ala.
Na pagari na upunad na galabak kebubayan wallah na kebubayan kapan wallahu subhanahu wa ta'ala. Dia manari agama na ayabu ang bagan saya wallah na sumangatawa kebubayan yan. Uway. Nagyang ko to ay mananian na mga tawa ipkagwad wallah na din yan unim bagay agyang ka agama. Nagyang ko to ba pamanian na hey pagariya si kuwagama bubayakan si kuwagama nakabubayain ka sugal baka kebubayan wallah agyan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. O insyaallah na malut tanwan na napakandakalan sa agyan ka gawi. Tiga na imaratul masajid sukang bubalay sa masjid na isa pa na mustahab sa agyan ka sa pulugawi. Na mga pagariya si kuwad na tamukian pagkagagambulay sa masjid. Ugay naad na masasangan tanuro na yamanan yan na mga tao pamanad agyan ko to minus pansutamok. Di tanong pa ka di tanong pa ka gagambulay sa masjid na kapakaiman na tumumpo ko tanong si kung mga masjid na dimbulayin. Kapakaya tumumpo ko tanoron. O pamanian na di makapbulay su arga sangibu. Pamana mustahil ba su arga sangibu na makapbulay sa masjid. Ugay nagyan ko to sangibu ga na nasa ingkat tumpukan sedekah na kasagyan ko to dimbelay sa masjid kasasarigan na yamanan yan na malabales kagigyan ko to sang ibu ketemu na kedimbelo ya amala na kapakaya yamanan yan na namya katumpuk kasagyan ko to amal amapia nagyan ko to ba mga pagarya uli na sumangalay tamuk sana kisi ko mga pagarya mi way yamanan yan ad na keton si ko mga pagaritan wa mga laitamuk hey na kagagani wag yang kaya kambelay sa masjid na belay kanu sa masjid. Uga upama ko aya pagagaw na kandua, katelu, kapet, kalima, o di na 10, o di na suisa ka pamilya na aya mapterwakan na begak kanu sa giyang kanan at tamukyo sa sadakatun jariyah pamanian naskanu magariari pamana tengah-tengah deminsan na begak kanu sa giyang kanan at tamukyo sa sadakatun jariyah amay ka mga wawafat kanu na malalam agyang kuto abalasyan prautar kanu sa agyang kuto akatatago si kukubur. Agyang kaya tamo kung nasarigay na upun na pamanyan na salakawa kaantapanian na ipagisara katano sa lawan na mori. Ugay na upun makaatod, la ilaha illallah, upun makaatod agyang kuto atamok, mimbalay sa masjid, mimbalay sa madrasa, pamanyan na agyang kuto ini pamasa sa Quran na ini pamagay si ko mga turil na sadakatun jariyah na mga wawafat tano sa agyang kuto emananian na katatago tano sa agyang kuto di dalam ulupa, agyang kuto kubur na pakaumarakatan agyang kuto balasyan. Ya Allah, na pengenin mereka maka bega kami si iku mga tamu kami sa sadakatun jariyah. Oy. Gyang kuto al-iktharu minas sala di kapakan dekelan gyang kuto asambayang. Di kapakan dekelan sa gyang kuto asambayang na gyuto ko ni mananian na pakapendekalan sa gyang kaya 10 gawi. Kadua nagi pedero agyang kuto kapamuasa. Pemuasa tanu mga pagariya. Gyang kaya sambayang agyang kaya puasa na kusay tanu sa gyang kai pamana kusay tanu bu. Gyang kuto tilawatul Quran. Gyang kuto kapmetias iko Quran. Nana. Gyang kuto kaya pakai puso Ramadan. Nana kaya lakabang pamanso Quran. Kaya lakabang pamanso Quran na tiago sa gyang kuto baringkang. Nana mga pagarian alakat tanu man su mga Quran tanu nanabati ang tanu pia kasigi-sigi agyang kutua masa asu mga malaikat na amay kami kubur tanu na ayap kebawiran sa agyang kutua mga puso tanu na su Quran la ilaha illallah pia kapia gedamen pamanyan na miyawafat tanu na ayad na ki ipsilpo tagyang kuto ang mga puso tanu na su Quran. Na aya buaw kita na mga pagarian nagyang kuto kabati atanu si ko Quran. Bagan tanu saura sa gyang kuto a Quran. Kabati atanu si ko Quran. Miyawmap managyang kaya 10 gawi sa gyang kaya Dzulhijjah na miya kapi-api agyang kuto kapakatamat tanu. Ada su mga tawa mapasangi katamata. Maka telu, maka 4, maka tamat si bulan na Ramadan
na nabati kanu sa Quran sagyang kaiya kapakasul agyang kai o di na kaya pakasul agyang kaiya sa pulugawi sagyang kaiya Dzulhijjah. So Quran na kanababu si bati si iku Ramadan. Si iku mga pedagawi na batian tanuron sa Quran kagigyang kana nakabati sa Quran na aden matatagusan bulung pamanyan na kebulungan yan nagyang kuto puso tanu kebulungan yan nagyang kuto simbetanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala. As-sadaqah agyang kuto sedekah agyang kuto sedekah mga pagarya na aya balas yan na kialo yaw no Nabi tanu Muhammad na tigiyan na inna as-sadaqata la tutfi'u an ahli harra al-qubur wa inna ma yastadhillu al-mu'minu yawma al-qiyamati fi dhilli sadaqatihi. Mata na tigu Nabi tanwa Muhammad agyang kuto sedekah kapa mamagay kapa ngalimu ana mada kalayaman niya na si ko mga pagaritan o mga pagarya si ko agama Islam mga bubayami kararagnan way kararagnan na aya kailangan nira nagyang kuto sedekah na tigu Nabi tanwa Muhammad mata nagyang kuto sedekah na kepadangya nagyang kuto akayaw o kubur la ilaha illallah mayaw sa kubur ugaid na sa sadaka na kepadangyan nagyang kuto kayaw sa gyang kuto kubur pamanyan na mayaw sa kubur na ayabu okay ta kepadang nagyang kuto kayaw niya nagyang kuto sadaka anak bayad tanwari sa Meralco kata madagala pamanyan na madakal atawa malay bida sa gyang kaya sagad gyang kaya pamanyan na pandemic miyaka patulan na pamanyan na damakab anna keto nakatawa pamanyan na 5 minus so 10,000 ang bayad niya na light sabab sa gyang kunta kaya sa niya sa electric pan aircon anna keto nakatawa bayad sa 20,000 30,000 na mga pagarya pamanian na ginan na pat ulan. Pamanian na imbid ka sa light. Adi nga kito agyang uto pamana pirek kebida na ka sa gyang kaya tanda agyang kaya katatago ka sa dunia. Na miral kuanan. Ay dapat yu sa gyang uto kayaw sa gyang kuto kubur. Na ayaw buaw kita mga pagarian na susadka ka kepadengyan na gyang uto kayaw ko kubur. Na ino mga day, miyaya di ka sa miral ko sa 10,000, miya ka sedekah ka sa 1,000. Piraw to takap, 10 takap. 10,000 miral ko, na sa 1,000 na miya ka sedekah ka mga day. Kaut. Paman yan na kepadang yan nagyang ko to kayaw si iku kubur. Miyaya di ka sa miral ko sa 40,000. Na ino mga day, miya ka sedekah ka sa 5,000. Miya ka ito agyang ko to ka sa sedekah. Oy. Na mga pagarya na mamakot tanu. Mama ko tanu mga pagarya kagi salungan amauri na si tanu penebaka serong sagyang kuto serong agyang kuto kaya sisadekatan na namamagitong tanu mga pagarya pamanaya kabaya tanu na matenggo sa kubur na imanto din mga pagarya na pagadeban sangkad nagyang kuto tamuka na pamagay kaon sagyang kuto mga pagaring ka mga miskin na nanggiraw ka ida miskin, madakal sa miskin iman to. Madakal sa miskin iman to. Na nagyang ko to ba sa dekatano, kaan makatenggo agyang ko to kuburtan. Qiyamul lail, so kapanambo yang si ko mga kagagawi. O yagin tanop man, nagyang ko to simbetano si ko Allah, si ko mga kagagawi. Away, so qiyamul lail, katahajud, na kanababu aya, pamanian na masanian nagyang ko to Ramadan apia si ko sagyang ka iya 10 gawi sagyang ka Dzulhijjah nagyang kuto pamanian na pakandekalan tanwag yang kuto kapanam bayang si ko mga kagagawi al-udhiyah agyang kuto suka sumbali sagyang kuto Eid buka na insyaallah na ubatano kesumpati agyang kaiya usayan tano si ko mga pedagawi na aya kusay tano nagyang kaiya udhiya so mga surutiya na anto na impamanian na mga usayanon mambu usayanon mambu nudan tano agyang kaiya sambayang kailangan katurdua tano ron kasiapa tano ron sagyang kaiya mga gawi Diana yustahabbu tabkiru ila al-fara'id wal iktharu minan nawafil fa innaha min afdalil qurbat ayat tiga na sunna nagyang kuto akapangabalaga sa gyang kuto akasung sa masjid akapangabalaga
Agyang koto ay manan yan na pamagitung tanop man agyang koto salakad. Agyang koto ilakad ka agyang koto kawanan ali asking ka na mapia paman yan na kipuru agyang koto pangkatan ka. Ilakad ka agyang koto diwang asking ka na paman yan na satiman maratas ikugalabag ka amya penasun. Nagyang koto ko na sun agyang koto ka pangabalaga sa masjid. Agugyang koto di tanu di kapakan dekela sagyang koto mga sunat. Pakapendekalan tanu su mga sunat. Pamana siapan tanu agyang kai mga sunnah sagyang kai mga sunat sagyang kai 10 gawi sagyang kai Dzulhijjah. Gyang koto ami alayu nabi tanu Muhammad satawa siapan yan agyang koto sunnatur rawatib na pakipembelay wallah sa turugan sa pamana surga na lawanan tanu penutu. Lawanan tanu panmanang bayang tanu sa mga sunnat. Kagigyan ka iya sambayang afaradu awiyang uta sunat naginan ipinakataral biyudina makalalabiya simbetanu si ikwallah kapapakarani si ikwallah mga pagariya di tanu baluy na ginawa tanu awat tanu si ikwallah pamana baluy tanu ginawa tanu amarani tanu si ikwallahu subhanahu wa ta'ala baluy tanu mga ginawa tanu kebebayaan tanu yang kaiya agama wallahu subhanahu wa ta'ala kebebayaan tanu yang kutua sambayang kebebayaan tanu yang kutua mga sunat kaya pagariya atau sa munafik nagyang kuto abubukolaniya nagyang kutua sambayang la ilaha illallah upama ko pamana teksang ka ginawang kawande ka maped paman nabiri simpula paman nabiri simpula iya eksamin. Eksamin tanu ginawa tanu. Paman yan na malu tanu geda-geda ginawa tanu. Paman na tukaw na ka uan na ka maabat si ko mga munafik agugyan ko to mga mukmin nasi ko sambayang. So mga munafik mga pagariya na yakatero nabi Allah subhanahu wa ta'ala tiga na dia ko to ba mga tao ipetin ligiran susambayang bukol kabukol yuraunan nas agweman nanian nagyang kuto mga tao na ayadiran di kang gilbaka si iko simba si iko Allah na pakiilaylain wala yadhkuruna Allah illa qalila nagumay to agyang kuto adiran di kateden tademi si iko Allah na munafikanan oy paganero na susambayang nabubukol laniran pamana pagkagada mesiran sa bukol sagyang kuto kiptin degenirang ko sambayang ayaman atitu mukmin nagyang kuto aso sambayang na mapi paman yan gyang kuto kedali iya nagyang kuto sambayang oy kedali iya nagyang kuto sambayang so nabi tanu Muhammad na ayadin yan di matero si iku Bilal igidam yang masuk sambayang arihna ya Bilal paman yan na pakadekeng kami ka beganekar kami nagyang kuto kapipi agina wahai Bilal oy naman to Pengintan usiku wallah pamanin at tekatakapan yan sir katan wagi yang kaya bubaya si iku sambayang. Miapan utulu Thauban radhiyallahu anhu qala pitero yan yan nagakan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam adin yan teron alaika bi kasratis sujud. Hayati yan Thauban na nagyang koto pakan dekelang ka gyang koto kapsudu dekasi iku Allah subhanahu wa ta'ala dika panambayang fa innaka la tasjudu lillahi sajda kagigyang kutu ayaman anian na dinga dikasumbayang kapaka sujud kasi ku Allah subhanahu wa ta'ala sa sati mambu as-sujud na inunta na ipuru Allah subhanahu wa ta'ala agyang kutu apang katanaka masya Allah nagyuto paman yan napaka pendekalan tanu so mga sunat sagyang kaiya mga gawi kasati mambu as-sujud mga pagariya nagyang kutu kipuru agyang kutu pangkatan tanu sa alungan na mauri wa hauta anka biha khati'a nagyang kutu kepenasian nagyang kutu mga rarat agalebakatan masya Allah nagyang kutu mga pagariya asya pentanu agyang kaiya 5 waktu agugyang kutu akam berajumaah sa masjid sumanga bai nasi ikanu di panambayang sa walay napakandagalan tanu langun agyang kutu akapanambayang sa sunat gyang kutu akapamuasa kapamuasa sa gyang kai pamanian na 10 gawi sa gyang kai Dzulhijjah aso kapamuasa na makasusul sa gyang kutu di tanu di teroon mga galbak mga pipiya
Fa an Hambadah bin Khalid an imrati an ba'di azwajin nabi. Pamana di panutul mga karumaw nabi tanwa Muhammad udina sabad si mga darudupa ummahatul mu'minin pamana miyabaloy ang mga ina mga mu'min agi sa mga karumanian. Peter uyana ayako na betad nabi tanwa Muhammad yasumu tis'a Dzulhijjah na diniyang ko di pamuasaan agyang kaya siyaw gaw isagyang kaya Dzulhijjah. Ipun kad imanto imanto alungan na bilang ka sa siyaw gawi paman na 22 taman sa giyang koto 30 na sukon sunabitan wa Muhammad na dinya na nandi pamuasaan o adina nandi pamuasaan sukon sunabitan wa Muhammad na aya betadian na dinya di pamuasaan agiyang kai siyaw gawi sa giyang kaya Dzulhijjah agugiyang koto yaumu Asyura so alungan na Asyura agugiyang koto si eko saulan na nadyun di mamuasa sa talugawi. Agiya so ayyamul bid. Makapantagap man sa giyang kuta yawmu Arafah. Nagi malaw ni pamanian na balas mga pagari agiyang kuto so yawmu Arafah. Agiyaw to so pamanian na kaukop sa Arafah na ayakatero na bitanwa Muhammad. Ayak kepantagan si agawiin agiyang kuto 30 si ko Julay yang kaya ulan-ulan Julay na 30 na tanu-tanu dinyo na pamuasa kano paman na peniatin niyo pamuasa niyo yang kaya gawi Peter unabitan wa Muhammad ahtasibu ala Allah an tukaffira as-sanati allati qablahu was-sanati allati ba'da paman na isagawi ya pamuasaan kagiyang utwa yaumu Arafah na iprilar ka wallahu subhanahu wa ta'ala agiyang kutwa suld agiyang kutwa duragun paman yan na saraguna unaan yan, agus saraguna yamanan yan na orian yan. Naduraguna na ng mga pagarya. Na mga pagarya si kuwagama Islam, na pamana pamukat pamakutan tanwag yan kai yaumu Arafah. Gyanan so, yaumu Arafah, ikasiyaw sa gyan kaya Dzulhijjah na makapamuasa tanurun. Kapamakutaki mga pagarya. Kapamakut mga pagarya, gyan kai pamana pamakutan tanwag yan kaya mga simbatan si ko Allah. Mga galabak pamanyan na mapia, nagyang kutwa at taubat wal istighfar ay mananian mga pagariya nagyang kutwa kapakataubat si ku Allah nakapamangani sarila si ku Allah subhanahu wa ta'ala wal iqla'ani dhunubi wal ma'asi nagyang kutwa kandai tanu kapukas tanu sa gyang kutwa mga galbak ang mga rarata agugyang kutwa kap maasiya oy taubatan tanu si ku Allah agyang kaya mananian na kang galabag sa marata. Sunabitan wa Muhammad na ayakaturuyan na atta ibu minazambi kaman la dhamba lahu yang kutwa tawat yawbatiya nagyang kutwa galabag amarata na lagid nagyang kutwa taw adad na banyan dusa. Masya Allah. Masya Allah. Ay mananian na kanaba pagilayaw na Allah subhanahu wa ta'ala ay mananian na kaya pakang galabag ka sa marata. Agyan ko ito maladusa, minggalabag ka sa ikadua maladusa, minggalabag ka sa maladusa. Dino to pagilayin wa Allah subhanahu wa ta'ala kaso Allah na tatariman yan agyan ko ito taubatan. Mga pagariya ay ugup ka sa ginawang ka, nagyang ko ito kapakapamanganin ka sa taubat si Allah subhanahu wa ta'ala. Ay limu ka sa ginawang ka, guping ginawang ka na tubatang kasi ko Allah giyang kuto agal baka marata. So iblis mga pagarya nagyang kuto pakapenggelebak kanian sa marata nagyang kuto ba tatang ko dang ka sa ginawang ka adna kadnan ka ay prilayar ka giyang kuto lang ulang wanum yan dusang ka na sumbian yang pansamapia ohay na mga pagarya dita no pakaalangan sa mga ginawa tano kagiya pamana di ka pumagitong amya kang galebak ka sa giya miya pasada ka na giyang kaya giya galebak ang mga rata mga aladu sa pagarya din ka na napipikira kaswallah na terimaan yan na giyang kutwa taubat ka sa katawa ay mananian na si kung mga ulama tano na ayaan na miya kay seon at tingin na sakan hay alim na di ako di makanggalabag sa marata na tubat ako si iku Allah na nayaman na makapanggalabag ako man sa marata na tubatan ako si iku Allah panggalabag ako man sa marata na tubatan ako si iku Allah na miya kaginawag yan ko to apamanian na alima digad na nandinggalabag ka na miya kay sup managyan ko to miya kay sa at tigyan at ande taman na tigyan at taman sa dir kabukulan sa syaitan kauta eman na niya na pumanganitan sa sarila si iku Allah pamana api adem pena malalamba mga umur tano nagyang ko to pamanian na
pemangitano sarila si ku Allah subhanahu wa ta'ala pengnintano langun si ku Allah mapadtano si ku mga tao rinilaan wallah sagyang kai ayamanan niyan na mga gawi way mamangnitano sarila si ku Allah aya ka po sa nagyang kai pamanian na mapumagusay tano kagi miya kalampas panagyang oras tano sa isa ka oras miya kalawan sa pamanian na pira ka oras agyang oto labi sa 10 ka oras na agyang ko to paganda din tano agyang ka iya takbir al mutlaq tunay takbir al mutlaq miyaw sa itano pakapendegal tano so takbir kaga iyay si ko ay manakya sa depualungan na mipunda ya taman sa agyang ko to kauma agyang ko to bukas sama no to na siyaw gawi na agyang ko to pakandegal tano agyang ka iya takbir al mutlaq tunay okay tiyan siga tiga na Allahu Akbaru, Allahu Akbaru, Allahu Akbaru kabira. Kau tu mana nian na makatelung ka materos so Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. So ikatelung na sumpatan na sa kabira. Pero mana nakambo Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbaru kabira. Na very simple. Way malabudanan. Ikadua, okay tiyan na gumiraw ka Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbaru walillahil hamd. Kau tu gitu ikadua okit. Ay mana niya na takbir ka sama kadua Allahu akbar insupat kaun su la ilaha illallah nang giraw kap mana wallahu akbar sama kadua walillahil hamd. Kau tu pero mana nakamugi kadua okit yan Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Gina ni kadua. Ikatlo Nagyang ko to Allahu Akbaru, Allahu Akbaru, Allahu Akbar. Maka telo, La ilaha illallah, Wallahu Akbaru, Allahu Akbaru, walillahil hamd. Ginani katalo, apuro mananakambo, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallahu, Wallahu Akbaru, Allahu Akbaru, walillahil hamd. Na aya pinaka malbusay nagyang ko tapaganay miya terutan wa Allahu Akbaru, Allahu Akbaru, Allahu Akbaru kabira. Ginan na miya panutulanan ginan ibtikbir o sabad si mga sahaba aguso mga tabi'in. Mga pagarya siya tano butuman agyang kaiyaw sa yan tano penalamatan akan sa kanulangon. Pamanalangulangon abang sakan agu mga pagarya kan si kuwagama Islam miyamakin nagsagyang kai aditano di ka pamagusay. Insyaallah na maparulitan wag yang kaya balasyan na nagupeng nintano si kuwalla mapadaya sa gyang ko to mga amal at timbangan amal tano sa alungan na mori miya kapia-pia gyang kaya kapaganad ka keswatan wag yang ko to mga suguan o agama tano agama Islam. Pangintano si kuwalla gyang kaya pamanyan na miya pamagusay tano siya mga galabag na pamana mangalabag tano ginang biyokit mapadtano sa gyang ko to mga tao masusuaton so Allah agu mga tao tao si iko surga. Allahumma amin. So penalamatan akan sa nubu peruman di tano bukulan sa gyang ko to di tano di kapaganada sa gyang kai agama tano insyaallah na so next osayan tano na makapantag sa gyang ko to kapanumbali makapantag sa gyang ko to kapanumbali sa gyang ko to Idil Adha sa salamat akan sa kanu peruman. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.